Bon, prome cos, danki pa e espacio na EA News, cu sigur ta haci e cobertura di deporte. Mi ta kere sigur nos kier duna un pabien pa esaki, mirando cu nos deporte ta haya e exposicion necesario. Y si, di berdad, Dakota a enfrenta e team di River Plate diasabra ultimo y caminda cu nos a sali victorioso, piki otro 3 punto valioso pa loke ta e Liga Oro di dos parti aki di campeonato. Kico ta bay ta e next wega nan y step nan? Bon, e siguiente wega pa SV Dakota lo ta diabierna awo contra e team di RCA, team di Solito. Nos por bisa e clasico cu nos ta conoce hopi na Aruba, un wega hopi hopi duro, hopi fuerte, un wega cu sigur ta permiti cu lo ta manera cu nos ta bisa den e idioma crioyo, hopi candela, caminda cu nos lo sigur, mi ta ambos banda, pero Dakota sigur lo sa na sali pa busca otro 3 punto. Meta ta pa nos por gana tur nos weganan den e prome vuelta, cu ta e prome round aki di Liga Oro. Pa asina aki nos sali ariba bon pia tambe pa e di dos vuelta y sigura nos clasificacion den e prome cuatro. Dus aki banda, bo permiti mi cu haci uso di oportunidad pa invita fanatico di Dakota pa diabierna awo den Complejo Deportivo Frans Figueroa na Noord, Dakota contra ekipo di Solito, RCA. Dus bo ta cordialmente invita pa asina aki bin apoya Dakota. 7 florin solamente pa entrada. Muchanan te cu 13 aña, mi kier paga 3 florin, algo asina. Dus y bo por bin cu bo jersey, bo material di Dakota y apoya nos ekipo den e wega aki. Oh, Gilmar, Dakota mes, con e team ta prepara pa esaki hobennan, mi ta mira hopi cara nobo, nos mes di Dakota, con e muchanan ta entusiasma y prepara pa tipo di wega nan? No, un clasico. Ora bo ta papia di un Dakota RCA, sigur ta un preparacion cu tin un toke adicional, un toke special cu ne. Mirando cu ta nos tin un clasico, e dos team cu tin mas campeon na Aruba, tanto RCA y Dakota, y rivalidad deportivo sigur ta un hopi halto. Sea nos hobennan, nos muchanan, sigur e intensidad pa ta prepara e wega aki sigur no falta. Ta preparando den full swing hunto cu full staff tecnico, cu ta haci e preparacion necesario, e training nan necesario pa ora bo ta hunga e tipo di wega nan cu ta hopi hopi calentoso, sin por asina. Dus sigur Dakota prepara bon, manera bo a menciona, nos tin cara nan nobo, nos tin cara nan hoben. Esey ta cos cu ta sucede gradualmente, mirando cu tin hungado nan cu ta crece, cu ta bira mas grandi, cu ta retirando di futbol, of tin algun hungado cu ta bay studia. Dakota a conoce, por ehempel, ultimo campeonato aki, tres hungado a bay studia afo, cu ta forma parti di nos basis team. Dus bo tin cu reestructura, bo tin cu adjust, pone muchanan cu ta mas hoben den caso aki, nan custuma cu e sistema, nan custuma cu e futbol y asina aki pa nos ta competitivo, pa drenta trobe y bringa pa retene e titulo di campeon.